18 mayda 1944 senesi oldı. U yılı, qırq dörtünci senesi, men qarbabam da aprel, aprel qaçlarda bilmeyim, aprel ayınıñ soñğusında qarbabam meni tavğa alıp kitti. Tavda onıñ çobanları bar eken, qoyları, sığırı, sığırlar, buzavlar. O vaqıt tamam qozu qozlağan vaqıtları, qozu, qozuçıqlar, ufaq taze qozuçıqlar doğulğan vaqıtlar öyle. Soñ qarbabamnan da qarşılap aldılar, çobanlar, i apay da bar edi. O öyle kiyingen edi, özü bekim yaştır, amma böyle bayağı yaşta körüne edi o apay. Soñ aqşam, aqşamğa yaqın çobanlar ketirdiler qoylarını, başladılar er kişiler savmağa qoylarnı. Soñ ana o apay sütni qaynattı, bir çoyun kibi bir teren çoyun bir, onıñ içine qoyıp qaynattı süt. İ gece yatacaqta onıñ üstüne pıtaqlardan mına böyle bir tögerek örtülgen, onı qoydı, daa tahtalar qoydı, taşlar qoydılar. Gece mına o köpekler kirmesin degendir daa. O gece sonda yattıq şalaşta. Men yuqlap olamadım. Neçündir bilmeyim yuqlap olamadım. Soñ sabağa yaqın men yuqlap qalğanım. Saba uyansam, o apay pişirgen peçte ötmek, taze ötmek. O ötmekni qoydı sofrağa. Bir daa bardı, anav çoyunnıñ qapaqlarını açtı. Men yaş qızçıq edim. Qarbabamdan bardıq tavğa. Qarbabamnı anda qoylarını baqqan adamlar bar, çobanlar. Bular apayı, oğlanları episi baqalar kelir ayvanlarnı. Soñ saba erten turdıq, anav hozâyka, anav apay, slujantka apay Erte turğan, ekmek pişirgen, bir de güzel qoquy, bir de lezetli qoquy. Maña tekrançıq qoparıp berdi, men aşadım. Sen de çoq, men saña çoq bermeyim, dey, men şimdi, dey, qaymaq da alırım, dey, soñ sen batırıp-batırıp aşarsıñ, dey. Keçti eki-üç daqqa, balaban çan içinde süt qaynatqan, tekaran onı turğuzğan, o özüne kelgen. Bir parmaqtan ziyade qalınlığı desem yalan tügül. Ana, onıñ üstünden qaymaq alacaqmışım da. Men de tüşünem, deyim, nasıl alacaq eken bunı? Ne qaşığı bar, ne bir şey, bir savutı bar. Nasıl bunıñ üstünden bu qaymaqnı alacaq eken, deyim men. Men o vaqıt olsa bir yedi yaşında qızçığım. Soñ bir daa aldı oqlavnı. Qoydı bir çetine qazannı, anav qazan, neme, qazannıñ üstünde oqlawğa başladı sarma anav qaymaqnı. O qaymaq da üzülmey, o qadar pişken, o qadar qaviy olğan. Anavnıñ üstünden sardı, aldı da, podnosı bar evde, bir tarelkası bar, böyle balaban tarelkası, onıñ üstüne qoydı, amma. Çıqardı anav neni, oqlavnı, baştı, başladı kesmege. Kesti, kesti parçalardan, soñ onı epsini alıp ketip, adamlarnı stolnıñ üstüne qoyurıldı, er kes oturdı, aşadılar. Bir de lezetli, men on kibi em körmedim bir daa. Nu, biz endi Qırımdan bizni çıqardılar ebet, sovet ükümetiniñ vaqtında öyle şey yoq edi. Em çıqardılar, em. Qaç yıl mına endi 70 yaşındam, daa da bir kere öyle qaymaq körmedim. Öyle. Qalın, qattı qaymaq süt üstünde olsun, pişken süt üstünde körmedim.